Yeah, čau čau, zdraví vás Vito u tretieho pokračovania na náš let's play na hru Mafia 1. A je tu so mnou môj spoločník. Plíšák s Ramim, už ma poznáte, to je jasné. Dúfam, že tie plíšáky kupujete. No, confident. Takže my sme skončili kde? Jaj, to je tuto. Molto party. Naposledy sme jazdili. Áno, uprchlíka. Počkejte. Tak to vypadá, že Morello mě chce opravdu pořádně nasrat. Jenže já jsem klidný člověk. Jak se jmenuješ, chlapče? Thomas Angel. A rozhodl jsem se, že to s tebou zkusím, Tome. Mám rád nové tváře. Jsme tady taková velká rodina. Paulího sama už znáš? Tady Frank je jako moje pravá ruka a stará se o právní stránku naší věci. No a tamhle za barem to je Luigi. Tenhle podnik sice není žádný luxus, ale Luigi je výborný kuchař. Pauli tě později představí ještě Vincenzovi a Ralfovi. Je nás skutečně hodně, ale tohle ti zatím bude stačit. Teď mě ale poslouchej. Máme tady takových pár zásad. Nepleť se do cesty Poldům. Jsou na naší výplatní pásce, takže tě otravovat nebudou. Ale když jednoho dostaneš, půjdou po tobě všichni. Prachy, neprachy. Kdyby tě náhodou sebrali, drž jazyk za zuby a já tady s konciliérim se o tebe postaráme. Dovedu být vděčný k lidem, co mi pomohli. A těch, co mě zradili, už moc není. Kapiš to? Ano, pane Samuel. To jsem rád. Dneska to můžeš vrátit těm parchantům, co ti rozmlátili taxík. Aspoň uvidíme, co v tobě je. Morello má bar, kam chodí všechny ty jeho gorily. Všichni mají auta za plotem vedle baru. Když budeš šikovnej, už je tam zítra ráno být nebudou. Takže si teď zajděte k Vincenzovi pro věci a k Ralfovi pro auto. Myslíte, že vás nesklame? Já bych mu tolik nevěřil. Poprvé odmítl a teď přijal jenom proto, že mu nic jiného nezbývalo. Uvidíme, Franku, uvidíme. Spíš by mě zajímalo, o co jde Morellovi. Chce mi opravdu vyhlásit válku? Vincenzo je Donův expert na zbraně. Táhnou to spolu už od mládí. Je jedno, co budeš chtít, jestli špuntovku nebo kanon. Vincent to sežene. Vždycky před akci si za ním zajdi. Buongiorno, Vincenzo. Čau, Pauli. Tohle je Tom. Právě u nás začíná. Já zdravím tě, Tome. Co potřebujete? Jedeme na nějakou akci a potřebovali bychom něco, čím by se dalo nejlíp zničit pár bouráků. Na to by měla stačit tahle klasická sportovní pomůcka. A kdyby ne, mám tu ještě pár koktejlů. S těma ale fakt opatrně. Jasně, Vincenzo, díky moc. Tu pálku doneste zpátky, ta je synovce. Jasně. Ralf, který ho teď poznáš, je úplnej magor, ale s autama to opravdu umí. I když mi není jasný, jak takovej magor může vůbec něco umět. Ale prostě tak to je. To je návštěva. Ahoj, Pauli. Zdravím, Ralfe. Koukám, že pořád ještě kulháš. Ralfe, to je Tom. No jo. Když mu Tome přivezeš kradený auto, udělá z něj tvůj majetek. A nikdo nic nepozná. Ralfe, Tom se mnou jede na akci. Prej pro nás máš nachystaný auto. Jo, tady stojí. Není to žádný zázrak, ale mělo by to stačit. Je úplně jednoduchý ukrást. Má opravdu mizerný zámky. Podívejte. Díky, Ralfe. A my jdeme na věc. Fabko?
Opka. Čo za to? Čipsy sú geniálne. Aj tých 5 FPS je geniálne. No dva. Dáme, poď tomu počítaču, 5 čipsov teda. Yes. Ty si naučil krásť bot, Ace. Akože ty vieš krásť? Hejzo, jeden. Mňa to nenaučí. Sečko. Tu má tak ďaleko on? Takto. Yes. Že tam myslia, čo ideš na letisko, nie? Odpraviť Franka, práve som ho spoznal, nie? Kde to ide, kde piť? Lebo na benzínku zájdeš. Teraz aj mimo mesta. Vidíš, nemáš čas. No. O, máme čas na nahrávanie. Teraz polovica fanúšikov v komentároch. Kopíruješ Goga ten... Kopíruješ! Fúr zajebalo budky, bo on je v mafii. I don't give a fuck. Kopírajte. Bolo! Toto nikto neskopíruje. Odchádzam od kopírajte. Daj si cicu a boj ryby na to, že šoféruješ Bolt Ace. Bolt Ace, kámo. Áno, to sa už v dnešnej dobe nevyrábalo. Už myslím, že ani v tejto dobe sa to nevyrábalo. To bol posledný. Pozri, ešte smerovku to dáva, ale iba dodáva. Doprava už nie, iba dodáva. To je nízko rozpočtové auto. Všetkíme baterku aj benzíne, že spolu. Všetko, no. Počkaj, kde to máme spolu? Myslíš, že to malo dynamo, alebo? Krútil kolesa, taký nabíjali sme to. A to ešte ono. To bola baterka v ňom, ale to sa ti nedobíjalo počas jazdy, to si musel normálne pod nabíjačku dať. Celé auto. Že ty ešte asi ani nabíjačku nebol, hej? To bolo akože sa tvarilo, že to je na elektrinu, ale do toho si ešte pozbúšal benzín, ne? Možno ti telefónne budky som na to, aby si tam za... Oni... To auto, naš tak to bolo ako... No? Aha, že kto aj vyťahne ten kopec 20 km. Na pešom by som... Alebo na bicyku by som ho predbehol. No a do kopca. Stal sa, nepoviem veľmi. Vieš, no. Táto šipka mi tu za chvíľu vypadne z toho. Zatlačíš dovnútra, čo vypadne. Jo. 2000 years later. Čo je? Čo je z gole zdany? Tady sa to ide, nie? No. Tady sa to chodí. Piruletka. Prosíme, pošujte fotky bez bohov palicov. Si ich tebo prípadne na cudzom. Keď ste niekoho tam oni malili. Myslím, že im zablokuješ dvere? Vieš čo, dokáže taká 5 na 1? Ty by si narejli nízko, som takto rozbíjal nám. Do jedného miesta. Aspoň ti on nebude kričať, nie? Že ty sprejal ženskou, vole! Hej, a bože, on... Jak on vie nakedy, že... Ty chrápeš, ne? Čo? On nakedy vie takto zajebe, že... Ty chrápeš, ne? Skús taký točiť volante. Skús taký točiť volante, ty! Daj si gipsu. Jak v prvom parte, no, však vidíme, jak on teraz dokáže točiť volantom, že ho musíme tlačiť. No, že on nevie šoferovať vážne, co to... On má furt potrebu zatlačať tým volantom, pozri. Ja idem iba rovno a on kus zatlačať, je to pre neho najväčšia rýchlosť. Takže sme späť. Ahoj. Ušoferujem ja. Pre istotu. Chcel to dopovedať. Pre istotu a ťahaš myslím, že je kravicu. Tlačíš. Mi to uprtne. Pretlačím všetky. Nie, už tá krabica zmizla. Ako jedno auto zmizlo, keď som platil pokutu. Ale to ste nevideli. No. Aha.
si to mal nehral. Čo sa to nemá ukladať? Už keď vôjdem do dvojky však. Vidíš, ale teraz tu nie je Pauli. Teraz keď dá ono stenku. Spravím. Však mňa nevybuchlo tam ešte jedno auto. Vole čo? Vážne? Ja neviem. Vybuchlo pak naveže. Čože? Počkej, daj si M1 alebo ako? Dobre. Dobre, daj mi pani. Toto bude náš koniec videa. Chodil som tam všetky. To je úplne náš koniec videa. S Bohom, s Bohom. To je taký failovací prd, že to bude. Ale mňa to napadalo celú cestu, že bol ako zelený. Ja zelený, zlo tlačítko stlača, že vidíš. Práve, to nie je. Nevadí, dobre. Preto tam asi Pavlu je ostal, on vás zničí teraz. Počkaj, možno sa to načíta. Skoč, alebo niečo. Tak nič. Tak to je konec, to teda. Jo, dobre, takže my sa s vami učíme a ty sa rozhodnú, že bude väčší môj teda. Už ma toho dosť. Už počujete, už ma toho dosť. Tak a ja sa s vami učím. Vykopím brania. A pojďte ako už nekupujte. Alebo položte ich, prosím vás, do tých krabíc, alebo do tých, a kto vie, kto voláš? Poprosím do Falconetu, áno, práve do tohto Falconetu. Ďakujeme. Ďakujeme, zomrite. Mŕtvi, alebo... A Bieri. No, dobre, takže my sa s vami učíme a nás chodí u ďalšieho videa. Už. Dobre. To je konec.